Ӕртындӕсӕм февралы банысан кӕнынц радио ӕппӕтдунеон бон. Кӕд ныры рӕстӕджы интернет-хызӕгтӕ популярондӕр сты, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ радио нӕ сафы йӕ ахадындзинад. Радиойы фӕрцы мах бӕлвырд информаци райсӕм дунейы цы цаутӕ цӕуы, уыдон фӕдыл. Радиоэфирты алыхуызон алӕвӕрдтӕм кӕй фӕрцы хъусӕм, уыцы адӕмы куыст дзӕвгар рӕстӕг уыд ӕнӕпрофессионалон бӕрӕгбонӕй. Фӕлӕ ныр ацы хъуыддаг рараст ӕрцыд, ӕмӕ фидауынгӕнӕг организаци ЮНЕСКО расидт 13 февраль радиойы кусджыты профессионалон бӕрӕгбонӕй. Бӕрӕгбон сфидар кодтой 2011 азы, нысан кӕнынтӕ райдыдтой 2012 азӕй фӕстӕмӕ. Растдӕр 13 февралы 1946 азы кусын райдыдта Баиугонд Нациты Организацийы радиостанцӕ. Ацы хъуыддаг арӕзт ӕрцыд сӕрибар ныхасы фӕдыл ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ тохы фӕдыл адӕммӕ ӕрсидыны нысанӕн. Ныр ЮНЕСКО дунейы ӕппӕт цӕрджытӕм сиды, цӕмӕй хайад райсой ацы бӕрӕгбоны цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты. Ӕмӕ ацы хъуыддаг раст у, кӕд радиостанцӕты кусджыты нымӕц бирӕ нӕу, уӕддӕр сӕ лӕггӕдтӕй пайда кӕны алчидӕр. Ацы бӕрӕгбоны цытӕн ныры рӕстӕджы дӕр бирӕ бӕстӕты организацигонд ӕрцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ, радиостанцӕты дзыллон информацион фӕрӕзты, хицауадон ӕмӕ нӕхицауадон организациты ӕмӕ уӕрӕх ӕхсӕнады минӕвӕртты хайадистӕй. Ацы бон ма хорз уаид, радиомӕ хъусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр арфӕйы ныхӕстӕ куы зӕгъиккой, алы бон дӕр радиоэфиртӕм кӕй фӕрцы фехъусӕм, уыдонӕн. Нӕ республикӕйы та радиойы бон банысан кӕнынц иуӕндӕсӕм апрелы. Фӕлӕ уыдон абон сӕхӕдӕг дӕр арфӕ кӕнынц сӕ коллегӕтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Арфӕ сын кӕнӕм мах дӕр, уадзӕм алы хатт дӕр хъусын кӕнӕт ӕрмӕстдӕр хорз хабӕрттӕ. Додтиты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».